Kümesimize bir tane civciv gelmiş bugün. Hoş geldin civciv. Hangisini merak ediyorsun? Bak şu ne yapıyor? Şu tavuklar ne yapıyor peki? Kalbimin. Tavuklar ne yapıyor? Tavuklar ne yapıyor peki? Bak burada tavuklarımız var, evet. Kuş bunlar. Nerede tavuklar? Bak bunlar da minik tavuklar. Gördün mü? Görmedim nerede? Burada da bıldırcınlar var. Gel bakalım kucağıma. Ah, hoppa. Bak burada bıldırcınlar var. Gördün mü? Gittim. Hoş geldin. Gördüm. Ne yapıyorsun? İyiyim. Burada da bak Baba, civcivlerin yumurtası var. babaannem Şu nerede? yumurtalardan 2 tane alsana. Alayım tamam. Al. Onu değil. Öbür yumurtalar al. Onu koy. Onu koy. Heh, onlardan 2 tane al. Bunlar ne? Onlar da bıldırcın yumurta.